Lepa jama, lep ogenj, ni kunec. Ni kunec. Rit mrzla. Skoraj zažgati rit. Kje dobiti kunec? Kje dobiti kunec? Digi! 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 Že vem, kje dobiti kunec. Digi! Ja. Digi! Ja! Digi, jaz poles! Ja, jaz vid, da ti poles. In kaj zdaj? Jaz prinesti les do vrata. Les do vrata. Ne razumem. Vrata. Digi, to vrata. Vrata za jama, Digi. Ne, vrata ne vredno. Vrata vredno. Vrata se odpirajo. Vrata vredno. Vrata vredno. Dagi not! Dagi ven! Dagi ven! Dagi not! Dagi ven! Dagi ven! Dagi not! Stop! Kaj stop? Dagi v jama! Ne. Dagi prinesu vrata za jama, Dagi v jama! Ja, Dagi dal vrata, Dagi sam kriv. Dagi v jama! Ne! Ne v jama! Dagi ima kamen za Digi. Kamen vredno. Kamen ni vredno. Kamen vredno. Kamen ni vredno. Digi vrše kamen, antilopa pade. Digi je antilopa. Ne. Kaj če Digi falit antilopa? Potem antilopa Digi skopit udart. Dagi v jama. Ne. Dagi v jama. Ne. Dagi ne v jama. Zakaj ti mene država? Jaz država. Ti mene močna država. Ja, jaz močna država. Jaz glavni, jaz povedat, kako bo. Dagi not. Ne. Dagi not. Ne. Digi nesramen. Dagi zmatran. Dagi zmatran. Dagi, kaj to? Dagi za Švico. Potni list. Potni? Potni list. Potni list, dober za čaj. Ti hotet v jama, ti dat potni list. Potni list, ja. Vsakič, ko v jama, vsakič potni list. Potni list, ja. Dagi v jama, Dagi v jama. Da, Digi prijatelj, hvala Digi za v jama. Stop! Kaj stop? Ti v jama, ti men dat najamnina. Kaj to najamnina? En kunec. Kako kunec najamnina? Ja, ti v jama, ti men dat najamnina. Logik. Jaz ne dati kunec. Daj mi svoj kunec. Ne dam ti kunec, to je moj... Jaz hočem tvoj kunec. To je moj kunec, jaz ne dam kunec. Daj mi kunec. Ne dam kunec. Daj mi kunec. Ne dam kunec. Ti boš meni dal kunec. Daj mi... Digi, zakaj ti mene davek? Jaz država, jaz davek. Ti mene močno davek. Ja, ti meni kunec za davek. Na kunec, na. Stop. Ti spati v jama? Ne, spati v jama. Ti se ne premikati, ko spati? Ne, jaz spati, ko si tiranozaver. Mirno mi. Ti je kunec za nepremaknina. Ne, kunec za nepremaknina? Ja, davek nepremaknina. Daj. Še kunec za nepremaknina. Slišiš? Dežuje. Dežuje. Dagi na dež? Dagi ne na dež. Ne. Ti mene kunec za dež. Kako kunec za dež? Kunec, jaz država, jaz veliko davek. Ti preveč davek. Ja.
Daj mi kunec! Še kunec zadaš! Veliko kunec. Nehalo državati. Ja, neha ne dežuje. Kaj ti mene spet država? Jaz država, jaz tebe vodim. Ti poles. Jaz poles. Za nova vrata. Za nova vrata. Jaz poles. Ti meni en kunec. Ti imeti 3 kunec. Ti ne dober v glava. Meni en kunec za nova vrata. En kunec sem. Za dagi. En kunec, samo en kunec. Dober. Imam jaz veliko kunec. No, te dam en kunec. Kaj je kunec? Kje je kunec? O ne, kunec narediti samomor. Digi, mamuti. Mamuti, mamu! A ja, mamuti! A ja!